Makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah," selesai. De tapalai attahiyatul mubarakatuh, aja na tabacai. De tapalai kama shallaita ala Ibrahim, aja na tabacai. Yang penting maccani massahada, macca toni massalawa, maccani mabbere selleng, tapalani Fatihah, macca toni poada Allahu Akbar, assempajanni. Nasaba iyami tu baca wajib limae. Cedde laddemi je tu wajib ko sempajangnge. Nassamaturusi to panritaie. Allahu Akbar wajib pammulang. Fatihah wajib yang kedua. Kemudian syahadat wajib yang ketiga. Salawat wajib yang keempat. Salam ke kanan wajib yang kelima. Jadi lima mi baca wajib. Yako de tapalai doa iftitah, aja na tabacai. De gaga sura tapala sangadinna Fatihah, Fatihah na tabaca kedua. Iya pammulangnge wajib, kedua mancaji sunnai. Tala panguppui. Makkeda namo qul huwallahu de to apalai, Fatihah na taulangi. Begitu. Iya tu wajib roko'e, bacana sunnah. Tokkongnge pole roko'e wajib, bacana sunnah. Makanya yang wajib itu adalah rukuknya, bukan bacanya. Jaji, iyako engka tau roko na dega nabaca, assa sempajanna. Namo makkeda bang meni, "Idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang." Jaji mato, yang penting aja tapalla-palengngi. Maringerra bawanni. Iko engka tau makkeda de wassempajang Ustaz, sapa de wapalai bacana, tasuroni lokku iya magguru, 5 mi menne nasempajang. Iya, Pak, iya nengka tau de napala iya limaewe mate bawanni. Iya. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Namu iyaro bere sellengnge de to nalettu. Makkeda bami, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iyako sempajang biasa, iyako sempajang to mate, tambaini, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu yang membedakan. Jadi cedde bawang, Pak. Makkeda namo Fatihah de to wapalai Ustaz, de je nengka to massikola, nappaki melo mainga, lao bani mabbere jama. Iya nakampa napuima kampa toni. Selesai persoalan. Itu maka gampang. Dena masussa iya tu, Pak, Bu. Makkedaga niatna, akkeda bani, wakkattai maccori Pu Imang massempajang. Pada wakkattai massempajang, iya sempajanna jamai Pu Imang. Makko bani ro. Kan magampang to, manessa imangnge mannia, akkeda bani wakkattai massempajang, sempajanna jamai Pu Imang. Allahu Akbar. Selesai. Maka gampang. Aga pide tajamai. Makanya sholat itu kan, magai, Pak, iya sempajangnge de gaga makarejing. Nasaba magai, de nawedding lai titip. De nawedding tauwe jamangi. Mesti idi. Makkeda Nabitta, ko de mulle tettongnge tudakko. De nakkeda suroi tauwe atau makkeda jabawanna jolo. De. Yako de mulle tettongnge tudakko, ko de mulle tudangnge liuko. Yako de mulle liue, isyarat mupake. Yako de mulle pake isyarat, oli Pu Imang massempajangakko. Kan makkuami tu. Na maka je gampang. Iya kene weddingngi, Pak, ititip, maka nyameng. Ipodamani ballakkai takkeda lono maggalung, iyapa massempajang loro kadua upatujui ko ciceng. Dena cocok. Karena dia adalah kewajiban nafsi-nafsi. Mesti jamai. Makkeda mega to tu tau, Pak, nasa massempajang mo kaje, Pak Ustaz, tapi demi natentu wettunna. Iyako mase marepa-repa siki maderri mepi assara to massempajang loro. Iyako engka siurusu, monri-monri pesi. Ai, makkedai gurutta, iya tu urusangnge Puang Allah Ta'ala murusui. Niga selesaikan urusanmu Puang Allah Ta'ala. Jaji iyako mekui selesaikan urusanmu, urusui agamana jolo. Jadi makkeda tau panrita, iya muassempajammu tu Puang Allah Ta'ala pemmurusuka ko urusanmu. Iyanatu nakkeda, urusui agamaku, naiya murusui linomu. Mega toje tau nasawe, aga tona je Ustaz, Pak Ustaz, dalle e, ai aja takoro, Bu, iya tu dalle e, depa to jaji ni pattentu. Depa to jaji ni pattentu, wasa ipattentu ajjalanna tauwe. Ipattentu jodona. Makkeda mape nengka tau mabbaine akkeppa, sikoti tu jodona. Itu. Purani pattentu iya tu, rezekinya sudah ditentukan. Jaji depa na to massu mita tajang, pura memang ni nagangka dalle Puang Allah Ta'ala makkeda seko he. Iyanatu nakkeda Sayyidina Ali, de iya umasela narekko dalle, magai namommonroka bolaku ko anukku memang engka lao bolae. Tulle ga pake iyaro. Ni upu idi ilellu. Onro to nakalari-lari dalle. Pa sisala tu tau massappa dalle, siba tau mallellu dalle. Aga bedana? Iyako pallellung manu siba passappa manu sisala. Iyako pallellung manu, Pak, namo seppi sandala'na lari to. Maderri lalo tappangala ulunna, tappangala songko'na, maddara ulunna, de najampangi, yang penting natikkangi. Tapi paling matanre dua natikkang naposo. Iyako pallellung manu, iyopo ko passappa manu, de nalari. Iyana dega naruntu nasakare miaro, reweni. De napuru, jaji ancajiki passappa dalle, aja tancaji pallellu dalle. Paham ya? Ya aja talellungi. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iyako dalle mulellung, pede mabelai. Pede mabelai, pede masessako. Makanya berdoa, lakukan ibadah, tetap berusaha. Insya Allah pole dalle. Makkeda de apa ni je nirulle makkareso Pak Ustaz, monro bang mani bola, tapakanjaki ni sempajang sunna duhata. Nappa tabaca paddoangenna ulakuttue. Baca paddoangenna ulakuttue ko makunruni dalle, de na nirulle makkareso, monro mani bola, de to nagaga anak pajampangi. Monro cadidi mani okko bola, de na nirulle makkareso, de nagaga pole addalle. Tabacani paddoangenna ulakuttue. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi. Iyako tabaca tu mapeddi wetta bali bolata ko engka nanre ko de nabawangi. Tapi iyako de tapalai sabbaraki. Aja nani ulang apa napalai matu kallolo nanci tau kuttu. Iya. Makanya kan ada. Sitongenna Pak Bu, iya tu sempajang sunna duha e pappalomo dalle, tapi patanra kappa. Iyako duami, pabburottu. Pak, makkedai Nabitta, sadakahnya tubuh dua rakaat sholat sunnah di waktu pagi. Iyatu ampai 160 na letokna watakkalewe, napinrangami Puang Allah Ta'ala, tania hak milik, hak pakai. Tingerangi, Bu, ah, tania rone wita, makkunraie. Tingerangi hak pakai, bukan hak milik. Matatta hak pakai, annitta hak pakai, tania hak milik. Makanya aja tapalettei. Ya. Mega apa makkunrai, Pak? Nakellu inappa napaleko menre. Pada tikungangnge tamak. Asa makerrai rita, Pak Ustaz, ko menre matanre. Iya, cocok ni, Pak, India enita. India ara sipolo, matanre inga'na, malebba linrona, lonjong mukanya, mompa bulu matanna, malibu matanna. Makerra. Yo puidi inga penya linro cedde. Dena sikanangang, pili maponco. Sada cima. Bulu mata manipi, dileko menre, mata napada sampa bor motoro tassi. Makalelleang. Tapahangi? De to ka tersinggung? Alhamdulillah. Ya kong ka tersinggung watungka. Bahaya itu, Pak Bu. Kenapa Allah melaknat orang yang merubah ciptaan Allah? Karena dia tidak mensyukuri pemberian Allah. Dia nasyukuruki, Pak. Pada ko otona bali bola inreng, lao mappenre botting oto Fortuner, nappa tatolai kaca spion motoro Mio. Macai punnana. Makko matitu, ko mate matu, ko niki buru, ijemmuni, manakko matamu, na de nakko tu wesa balekko. Ah, dari sinilah kenapa yang mencabut alis, rumah yang ditempati, suaminya, tama mana garisi. Makanya ini bapak-bapak e kongka baineta toli mappalette anning, ya ko purani tacaramai nacia mangkalinga baca, pura tapangajari nacia mangkalinga baca, solusi terbaik ganti. Daripada napanrasa-rasai. Simpel to? Ko tullei. Kemudian, iyatu ampai agamae, Pak, tanda kesyukuran, assempajang sunna duhaki. Donraka, tapi aja tatajengi aleta, ilomoi addalleta, nasaba passidakkanami watakkalewe. Depa nadapi i. Iyami ko patanrakang, makkedani Nabitta, siapa yang sholat empat rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia tidak akan miskin hingga dia meninggal. Cuma beda je tu tau kasiasi siba tau perri. Iya idi okko Wajo, Pak, dega tau kasiasi. Tau perri mi maega. Kiasa tau kasiasi, melo i manre na degaga. Yasengnge tau perri, engka motoro'na memang oto. Ah, iyatu maega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, penno kantoro desae. Itu maega. Sisala, sisala. Napada. Naiya nalasa perri e, Pak, maja. Nasaba dua lasa napubba, macecceng siba mangoa. Iyatu lasa napubba, macecceng siba mangoa, bicara ogi maneng. Iya duaewe sisala to. Yasengnge macecceng, mangesa taccedde, iyanatu tuli lette palana. Mabbali bola, tuli lette. Maega ko Wajo, maega. Maega. Makkea benrangi saliwenna palana, nappa lokki palana alena. Sanna polo palana, nappa coka siko siwali'na. Nah, itu. Iya tiasa tau macecceng, mangesa taccedde. Yasengnge mangoa, langsung nangangkui dare'na tauwe. Anunna neneku, nala. Iyanatu, jadi dua sifat tu majamano. De to gaga koe. Nega. Tau malasati maneng iya tu, Pak. Padahal dero nissengi makkeda iyaro tanae pitu susul laiyawa ipessangi matu. Pessangi, jadi iya tu ampai Sayyidina Ali, wettunna iye saddara karomana, tellu barisi karomana nala tauwe, tapi iyaro karomana Sayyidina Ali tennia wettu karoma nabbua, mabbuai tellu barisi, naita nasa, "Oh, karomaku metto iyaro." Pa iyaro saba biasa daunnami palappa karomae na palappa nalai palla. Pada tomatoae riolo de natari palla dara'na, nataro bammi bunga-bunga. Iya makkoko apa namo panto lette to. Makanya naite boh mabbua tongeng. Tapi iyaro bali dara'na tuli makkeda de anukku toha. Anukku naseng maka raja ewana. Ah, sisenna mabbua le podakko Sayyidina Ali. Melo go balu ibuana ro. Nasaba ko cocok ellinna. Nasa siami mubalukangi. Nasa 30 dirham situnrung. Maka Sayyidina Ali, welli 50 dirham, yang penting mole manengnga. Tapi siddi sara'na, essangengnga lao bolaku. Cicenna mubawa, nasa jajini. Pura nanu natori au maka aju maka lampe, nappa naessa de nulle makkadde. Tuli makkaliccuami nappa bua moppa. Naseng bae matana. Makkedai Sayyidina Ali ko sideppena, nappa itu buana messang. Iya matu ko suri monri namotona lollo tanane pessangi tokko. Ho, nagappuangi nasangalani dare'mu. Nappai mainga. Kami tu tau makotu, Pak. Ipangajari camang kali ngabaca. Nasa de anu ko toha. Iya tu maega. Makanya mudah-mudahan de to gaga koe. Pak, iya tu tau magala e makotu, Pak, iya tu sessai tauwe. Tuli lolo taccedde. Maka ega makkokko apa? Magai, de na megenna, de na sadari ro, makkada de na genna 2 metere nonroi matu ko matei. De na genna 2 metere, 1,5 kali 40, tonroi lemma, nappa yaccipira topi na isorong. Tania topa tarata tonroi lemmaki, aga melo isessai. Apa engka tu dosa yappammanareng idi lolongengi manana. Kega? Anu yesae, tana yesae. Iya ku idi malai tanana tauwe namo siddimi metere atau sijakka, nappa nonroi anakta mabbangung atau nonroi anakta mattaneng-taneng, nakkatui anakta, sininna sele'na idi maneng icalla. Tauwe malai assele'na anakta, tapi idi lolongengi paccallanna, acilakappa yappunnai. Ini penting, hati-hati ki, Pak. Nah, iya tu ampai sempajangnge napagguruki mancaji orang bertakwa. Kega yaseng, iya tu sempajang mangaribie, iya ko tuwoi lampui sianrakatta jama. Ko tuwoi lampui sianrakang. Tellu. Iya ko mate lampui? Ha? Tellu mato. Matenna duana. Kade to napita. Ha? Makkedaki de natarimai Puang Allah Ta'ala ko de natellu. Iya ko iya tu ipake, Pak, dalam kehidupan madeceng. Anggota dewan, de to gaga. Oh. Anggota dewan melo mattanda tangan, mesti engka kuatinna iyaro. Saba de gaccau nyameng itu pajabae, Pak, wedding masija tama suruga. Iya di ustaz e maka watang. Siaga ustaz ko Wajo? Ha? Madatu to? Siaga anggota dewan? Cedde. Makanya ko melo ittama suruga anggota dewangnge, Ci, nasaba cedde'mi jumlana masija tama, de na antri. Iyo pui di ustaz e, namo tama suruga antri tokki, apa megai. Apalagi ko Pak Bupati, ceddi dinnami. De nantri. Iko mettama suruga masija. Tapi sibalikanna ko mettama ranaka masija to. Pak langsung ijello kahe. Itu. Jadi ustaz e ko to mettama neraka matengnga-tengnga to, Pak, mega boi. Pak, engka to tu ustaz tama neraka. Kega alena mappangewanna de nasewada. Katutu ustaz, Pak, de nasewada. Sale ustaz, senasa ustaz bidah. De namelo sewada, kusiruntu. Bahaya to iya tu. Jamaahna tama suruga gilini mite, "Wih, manengka Pak Ustaz ko neraka e?" Ampi ko ketu ustaz. Nasa mappagewangi je wettu tapole maccarame kada onroni okko tu idi. Itu makanya manyameng tu Pak idi jamaah e, namo matinroki engka to talolongeng. Iya idi ustaz e maka wata nappai melo jokkai paressa memenni. Pak, mega to ustaz, Pak, gara-gara ampello na jokka. Mega. Nappai talipongi nasa kenra. Siaga. Teppa iyaro. Ini bahaya. Aja lalo, Pak, Bu. Ya ko engka anakta mancaji imam, mancaji ustaz aja lalo. Pak, mega makkokkoe, Pak, agama diperjualbelikan. Tak selalu. Saya saja ini belum tentu selamat. Belum tentu. Padahal engka kaidah nalenga gurutta. Kalau ko maccarama nak nengka gaga nale kotae, jangan buka. Masukkan di satu tempat, butuh pun apa musuro te buka reko. Sehingga kau tidak tahu berapa jumlahnya. Pak, kapang muitai natalipongi kotae pasti mapparingerrangi bellisi kada seko tokkoro. Iko maccarama ko tolia maniro seko, seko, seko. Iya. Aja takkada ustaz bawang, namopu imang. Makanya pariampello idie ko engka talengi ko le mabbaca doang. Aja ni lokko nappai taro ki ase'na tole'e. Di 10.000 buru ileppi. Melo dopu imang. Ega. De upagguru salai pu imang. Iya nangka 10.000 nasidakkang, de napariampello ki ase'na tole'e ilo doangi, e Puang. Taroi nanre api bolana. Maka sekke pa, de 10.000 na mellau doang. Iya. Makko memang je idi, Pak, Bu, makurang sukkuruki. Mappabottingi, malaki caiya-caiya, malaki elettong. Sipolosso nalinga tauwe, siesso malinga tauwe, tau mapeddisi okko bali bolata, tattenre maneng senna. De namainga. 1 juta padi mariawi waja. Mappanre temmaki, yollini gurunna, yalengngi ampello 250.000, tellu taungngi napangaji anakta. Rekeni gare, 356, 360 hari dalam 1 tahun. Berarti lebbi 1000 tau, lebbi 1000 essona napagguru anakta tauwe. Siaga talengi? 350.000. Bagi 1000, tanna 75 rupiah. Maga? De tasukkuruki, makanya ko temmai anakta, alliangngi motoro Pak Ustaz. Itu. Pada ko engka tau mate, maderri kaya, magi je nakasoro, pappisauni aro kasoro e, sepperimbe sibaranjang mattingka. Na de napake pui maya tu kasoro e tu makkompa'na. Ilullung, la yessanga lao bolana Pu Imang. Napatterrumi menre rakengnge. Engka to imang macca, Pak, nabalui peamang. Pak, biasa runtu imang messa kasoro kade. Magi Pu Imang. Nasa kasoro to mate, Pak Ustaz, de to dipake balui peamang. Na de napake, nasa perimbe napake Pu Imang, nappa tabawa soro, kasoro kau-kauang kampuna. Ne metto napake. Pak, mega topa tappa tau salah paham je. Engka keluargana mate, nalenni waju sipasa Pu Imang. Wajunna tau matewe nalengngi. Tau mate macommo, imanna madoko. Pekkoni. Majasa tadde limanna. Melomi ko napake iyaro wajujue Pu Imang nakke appalang, makanya aja na waju-waju talengngi, aja na pakeang. Tapariampellokangngi di nappa taoki. Ini wakafnya almarhum atau almarhumah. Mohon dibelikan satu setel pakaian sholat. Pakkubaniro, aja nani di melliangngi. Pa engka to tu Pu Imang napoji mabbaju pink. Iyanaro na alena pammelli. Itu. Tapi de to nakko imang toko de. Iya. Aja kamma baju bolo talengi naceccai. Iya ko alena nammelli, manessani, napake massempajang. Makkeda ko ne nalliangi, alena to tipeppe matu. Tennia na urusatta. Itu penting, nasaba iya ko pakeang talengi deje napakei. Saya pernah ceramah di Kolaka Utara. Bola imang wonroi. Siddi lamari puru songko bolong. Nasaitaki songko Pak Ustaz, sangka mate masituju. Dah, gimana mega ladde je? Lollo baki, lollo jasa. Nasang anu tau mate mane tu Pak Ustaz. Dakku made tapake nasang na nomoro appa mi songkoku Ustaz. Na de gaga nasang tau ko tania tau mate anak-anak de usituju songkona. Magani ko makkiro. De nakke palang mubassir mi pabbereta. Tapahangi, tapi de to nakko ko di? Ha? Makkoa? Ah, taruba iyaro. Apa de tu namungkin napodangi Pu Imang. Iya natennia ustaz e podangi. Makkitu. Makaleleng pa de meto napaui Pu Imang natarima bammi tu. De to nakkeda de naje tu nipake. Mesti kita yang pahami itu. Oh, nikasi mabbarasanji rate-rate naturungi pusa makatoni rukka tauwe. Tolia meniro natajang. Amin. Mepa memi manre. Iya tia ko yoli kalau mabbaca doa, Pak, de ubaca ko de gaga punnana bola. Iya ko massuleka kana pertama mabbissa penne de ubaca. Kongkani massu nasamagni Pak Ustaz kada de pak malampe-lampe tu sadding. De na malampe de ubaca. Apa aja kamma millau doang de nirissa kadaga millauangi. Baca doa salama naseng, salama aga? Sukkuru kamako melli motoro atau motoro macinnai, nasapeda jillau akko, de na cocok tu. Paui makkada aga, pada meko baca doa to mate, Pak, maka to itu kato naseng mappammula macawe, Pak Ustaz, gangka mabela, aga wissengangi to matemu. Gitu. Kada masalah, Pak, iya. Jadi mesti dipahami tu. De na sembarang. Pak, mega mopa memang toje masalah ko agamae, Pak. Iyana de ni pallempu iyaro manrasaki. Manrasaki. Makanya saya wasiatkan, mappamulai sempajangnge melo ipadecengi, Pak, mega tau nasa yang penting selesaiwi. Kamatona lolongeng. Pak, iya ko makkedami yang penting selesai, apalagi ko makkeda tajengnga cinampa wassempajang, cinampa tong. Allahu Akbar. Deh, merrung. Maderri lalo nasa tellu gaje ro apa-apa bawana. Deh, nalai rippa. Aja, iya tu ampai makanja ko tollo mabbere jama karena bisa dihisab berjamaah. Makanja ko to mabbere jama, megaki siparingerrang. Megaki. Cuma memang tu bere jama engka to masalah. Pa engka mato tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tu makai rukka. Ke sama rukka. Allahu Akbar. Engka to tau makko tu bawa sapaja, we rukka paga. Weh, itu sawis. Ndak boleh dalam agama. De nawedding. Kalalo biasa apa uruntu makai bela. Mabbaca Fatihah ini mang tuli makkadopi. Allahu Akbar. Allah. Paganggu memang to. Nameni lettu Fatihana tena de pernah selesai kata bere'na lena. Podangngi ro manda ku poda bani ro tajenna nalo masigi. Kona bolana. Maka watang. Pa iyaro memang toro, Pak, ko pura mattareka je tauwe nakkeda iyana de nasisambung tongeng iya tu pajebanni aja namo sempajang. Iya ko iyanaro melo ipake mawatang nasaba maderri mettoji marejji sisambung. Marre Allah. Assara gaje ronna unia kelloro. Maderri. Iko tau de mettona makanja memang anunna, Pak, de. Iyana tu ampai sempajangnge de wedding makkeda buru-buru. Ipatennangi alewe. Mega apa je tau, Pak, nala sampingammi. Magai, melo massempajang, mabbissa oring si, mabbissa werre. Nappa napatada ko komporo e, napatuoi. Naseng makanja matu puraku massempajang, rede toni. Engka makko. Mattangangi massempajang, nabaca Fatihah, lettu Fatihah, naseng iya ko lam yakuni wala panguppu iya makku nanreku. Makko amiro, naidi mato salah. Nya mega micawa, mega nakenna. Terutama makkunrai. Mawatang. Nasaba iyaro melo naseng jaji maneng jama-jamangnge. De najaji, de masalah itu siddi. Makanya memang kita harus tenang ketika sholat. Ya, kalau ni masigi manyameng, Pak, Bu, mabbere jama. Maccuri imangnge. Kemudian yang kedua, rona engka to tu tau, Pak, memang pabbere jama dibangkitkan di dalam api neraka. Kega? Tau meddangi imangnge, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, nedda imangnge tokkong. Iyatu ampai ko imam matoa, lapa iyaro idi imam macocoe, ko nakennani remati, aja tapassamangi Allahu Akbar, makkedde ta makkedde pi, pura pi makkedde takkeda Allahu Akbar. Apa maderri lolo-lolo Allah, lettu ni tayawa. Engkani alena Allah, engkani tetto kopi rulunna pu imaya. Magi nalaiyolongi. Na orang yang mendahului imam, okkui naraka ipatokkong. Jadi tapassalamai makmutta, aja tapalaiyolo, iyaro usahakan inai di laiyolo. Makitu, yopo ko imam maceppa memang mo, tapi engka toje paham, Pak, engka pura runtu, tapi mudah-mudahan de to ko Wajo. Napodangnga, nasaiya Pak Ustaz, gurutta pole Sengkang waccuri. Ka aga? Nasaiya ria Pak Ustaz, de nengka, megani Ustaz pasale, tapi de wateppa. Amaga nasa, de nengka naedda imangnge roko. De to nengka naedda tokko, tuli lo yolo. Nappai babbi imangnge tappa rokona. Maka memangngi naseng nengka haddese nabaca gurutta kada nigi-nigi la yolongi imangnge, iya to tu tollo yolongi imangnge tama suruga. Makanya to daku cocok ni, Pak, cocok haddese ta. Tapi salaonrongi. Iyatu massu'na nigi-nigi tau meddangi imangnge engka ko masigi e, iyatu tau wedding medda imangnge tama suruga. Tennia medda laleng sempajang. Tu ampai, Pak, ko masigi barakka loppo. Termasuk tu pahalana pabbangnge luar biasa. Iya tu roppo ko masigi e, dalam hadis Nabi, satu sampah yang kita ambil di masjid itu adalah maharnya satu bidadari di surga. Siddi. Tapi iya tu passari masigi ipagajie de wissa kadang kaga nalolongang. Itu. Iya mi gratis ya iya. Iya ko ikhlas mo insyaallah barakkana. Iya. Mawata tu pabbangnge, Pak, 5 taungngi, Pak, dega tolai, wajaba alaikumul jannah, nasa Nabitta, wajib tama suruga. Limai wettu, Pak, degaga tole natakko mate iya tu wennie isa surugai. De nakkeda kalimai mamimpin sholat na mate tama suruga, de, pabbangnge mi. Tania gurutta ka magi na pabbangnge na janci tama suruga, na manessa roe, makkeda bammi, makkeda gurutta iya se memang ipabbangnge, apa de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi battai nengka. Dega, iya ko pu imam maderri mepi kama tai nengka lolo. Kada lo imam, Pak, maderri ke jili-jili tai. Ih. Pak, Pak, dua tellu masigi, Pak, memang maka kuttu imanna. Wih, kuttunna. Iya mi ko ramalangi na rajing. Iya ko sempajang lima wettu de nengka nubba. De tono ko Wajo, ko ka kampong. Kalalo kampong uruntu, Pak, de meto gaga. Pada rona wonroi leppa, no leppai bosi loppoi. Imanna imbaca didinna. Alena to bang, alena to kama, alena to mancaji imang. Iye. Koe laleng yona, leppanga massempajang mangaribi. Alena bakasi, alena kama. Alena to imang. Nappa cadidiku tetto kongko monrina. Nappa gili nasa sau sufu pakumpaina taswia tasufufi minta mami sal. Makarakati ku ilala gana mpallempuna cadidiku mi. Aja namu baca iya tu. Nasippa dua mi e. Gilis ya nasa sau sufu pakum. Aga mi upalampuri na cadidiku mi ko monrimo. Angalo yolo bawang no. Jadi maderri to tu. Jadi memang, Pak, agak berat itu, tapi sukkuruki nangka mo liseri masigi, kene dena gaga liseri masigi makkoro madosa siwanuai tau. Itu bahayanya kalau sholat masjid dikosongkan. Aja. Kato masigi biasa, Pak, uruntu, tapi pajani makkoko anu le mate ni aro pegawai sarana ro. Magai, okkomi bolana bang. Iya. Nasambung yang peli lokko manarae. Pak, naseng namollo ka de to ga tau. Ka jago pa iya. Ka engka je tau bana de na tabukka tangai, lo soro de na tabukka, lo gette jati tabukka. Makita ka macenne, nale deceng engka tau de na baju-baju lalo, anak muda. Boleh matinro ke bela rondange naseng. Ah, tapi kau, Pak, ka engka je tau bangi laleng meka tama sempajang de gato naseng ko mimbo lana bang. Atteruni, matteru na made. Indo kasina. Makanya, bahaya ladde makkokkoe. Apa iya masigi, Pak, makaraji, iya tu ampai imangnge pegawai sarae jama-jamang mate memetto. Apa mate pi nappa engka tolai. Jama-jamang mate iya tu. Itani gare ko to memmakka imang, ura jippaga. Pak, mate pi nappa engka pattolai, nako kepala desa, Pak, depa napaja mega messellei. Lai panre lalo iti ko pemilihan, depa napaja mapesse na tania na toddo. Iya. Makarajing. Nasaba magai agama meyurusu keikhlasan pokokna. Tapi memang okko lino de napita, tapi okko peso ri monri. Okko lino wedding darajat mi napakkarangi Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko ikhlas muita murusi agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mabbarakka itu. Aja tamaselang, iya ko tania okko idi nonroi adecengenna lino, wija-wijatta matu napassalama. Wija-wijatta matu mita deceng. Maka ega tau, Pak, pasari-sari masigi mi indo ambo'na, anakna mancaji gubernur, anakna mancaji bupati. Magai? Barakka'na tau matoanna. Engka. Aja tacapa itu makkeda bolana Puang Allah Ta'ala paccingi itu luar biasa. Itu ampai, Pak, mega metto je itu, Pak, metto makko metti wita. Jadi pengurus masigi karena saya pengurus masjid. Makko memetto. Ya na dena to mataru-taru siba banta-banta ai. Dena cocok. Pak, komi yang kalinga mana bacana tai jangangi. Iya. Nasamana koro warnana pacce masigi maja. Mana warnanu? Mana warnanu? Wih. Ya ko meyang kalinga mana warna pelangi masigi e. Mangka melo pute, engka melo bolo, mana ka masigi mece bolo. Gitu. Maka ya ka, katoni mettari lampu-lampu maddisko kada dena meta mate makkelong ku ilalangnge. Maka ya rupanna, Pak, makanya ko bicara tau lino meyang kalinga de gaga. Malingi, iyanatu ampai Pak Luqmanul Hakim pura napodang anakna. Makkeda, iya ko engka aga-aga mujama, pasti napasala, engka tau pasalai. Dena iya manenna te sapaka, namo deceng. Magai, mego naseng mitai. Malai unta, Pak, nasuroi anakna sitinro, narenreng. Sisenna narenreng untae, anakna rukkai. Lalu ko siddi kampong, makkeda te tau pabodona iyaro. Matani yenreki. Mallaleng matoi, kamatiro untae, enre bawang nawasengnge, de nampuru. Podangngi anakna kada salai nak ko to mallaleng to menre. Menre ko se'na untana, nadapi siddi kampong, lai podangngi ko masyarakat, la tau pagalemmuna nyawana. De manana manenna mitai untae maka tana ro. Mana kana kaduai. Suro anakna namakkeda matana ladde, "Nak, iko nape'no, namaringeng-ringeng, iko narenreng." Senang dapi siddi kampong, nasala tau matoa palemmuna nyawana, napalaleng anakna, napalena yase tudang. Itu. Nasa iya nape'no, nak, iko menre. Sisenna dapi siddi kampong, nakkeda, "La, anak-anak padorakana, napalaleng ambo'na, napalena maka nyawana yase tudang." Salah si. Masa de to menre salai. Menre duaki sala-salangi. Iya menre sala toi. Iko menre sala toi. Pakkuiye. Lau mua laju na lempa iya untae. Nappai noloi siddi kampong makkeda memeng telese-lese ko ketu tau jangan melo lalo. Makkuatu, Pak, de nengka namanyameng pappeneddinna tetu tettangka masalah. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenre, iya ko deceng mo mupajokka, nengka tantanganna, paterrui, nasaba mage, engkau akan diangkat derajatmu oleh Allah. Iyapi iya ko engka deceng mujama na degaga tantanganna, salai bawanni, maka moi kata wedding jama tu gaga. Tu pesenna gurutta. Jadi di situ motivasinna gurutta. Iya memang ko meti, Pak, iya nengka gaga jama tette mega bicaranna. Iya tu ampai ko panguru masigi aja tapassui. Iya ko salasai jabatanna, tambai bawanni pangurus. Patama maneng pangurusu namo paboto ko tu patama manettu ye. Karena make patama paboto e, Pak Ustaz, manyameng paboto e, Pak, mega anggotana, iya ko kerja bakti te cinampa nasipulung. Iya. Yo poko SAG mi sarjana alam gaib, tuli mattenra duse mi makko. Dia biasa najama. Iya, makaraji, Pak. Iya, koro masigi sadde bola ro pakoro. Pokokna makkeda de tau jadi engka natama masigi, dakko, patama moi, magai, maega ona. Ko maccorki matu de na to melli awo. Gitu. Enta engka, iya tu ko engka tama, Pak, de na marigaga. Wah, iya tu ketantangangnge makkokkoe makarajingnge. Melo yolli te tama masigi makaraji, Pak. Ina tania teppa de memetto nalo. Pak, mega tau, Pak, namo macawe pole okko masigi e. Iya tu iya ampai makkeda, aja na matanre ladde manarae, lettu bali kampong nangkalinga tau e nengka kuyawana manarae de nengka nalo masigi. Yasengnge hidayah itu, Pak, rajinna. Aja na to mabela tukang masigi, Pak, mega de nasempajang. Waktu tukang masigi, kamu mabbetele, mabbetele, bang matite yawa. Kalalo, Pak, jama manara, naputara bami tu palo-paloi mangolo saliweng, nappa makkosanre mattole yase. Masigi nonroi majjama. Tapi engka pa maladde, Pak, bule to mate. Naule to mate tama masigi, nappa massu maccurita. Pura massempajang te, tamai pema male to matewe. Maladde pi iyatu. Tapi engka pa yase'na. Pegawai sara mappangewang okki laleng masigi. Nenena dosa iyatu. Pak, engka to tu pegawai sara, Pak, Korea Utara, Korea Selatan. Ciddi monro koro, ciddi monro koro. Tega mesi deppe. Kanya di pegawai sara ko ki monri. Idi tola imangnge, iya pintue aja talacai. Rusak kai jenne na imangnge kega meno la massu. Meloki ko mattengnga-tengnga lo monri, makanya engka asa pintu darurat. Itu pintunya imam, iyaro tola tama, pura kama pita tatamo ko, pura doa bersama kembali masuk. Supaya mage, okkoni ro massempajang sunna, ko meki siruntuk nabitte sebelum mate. Itu barakka'na. Idi pegawai sara ko ki monri, idi tolai. Ko lessei bacana tapattujui. Tapi idi mancaji imangnge, tapahangi makkada iya ko tau degaga makanja bacana koro, aja ji mualai sura matanrewe lessei keda dega pattuju. Iyo poko kulu Allahu mamba napala maneng. Itu. Iya. Tapi mega toje tau bakitangnga ko sura pendek. Iya toro napoji malampe, "Aqimis sholata." Boh, napoji. Sennang lesse dega pattuju. Makanya di imangnge ko de tulle patterui roko bawani. Iya, karena begitu kaidahnya. Atau diganti dengan surah yang lain. Merigaga pangka metto tu nangka natappangala. Makanya ganti yang lain. Makkomi tu, Pak, Bu. Tapi engka toje tu tau, makanya maderika makkeda di imangnge ongkota na tabaca. Pangka metto tu tau, Pak, iya toku iya ha, tappa wadduha. Katau nasowa imangan wa wadduha tu matu. Iya, manyameng ko ongko ibaca, dena to sila dapat tujui paringerrangi mani pakanjaki. Apa engka sahaba, Pak, mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang tuli kulu Allahu nabaca. Lai parotes okko jamaana. Aga naseng aja mo maccio ko ciako. Nabitta suroka, iya ko mucaccaka la mulaporo ko Nabitta, iya ko Nabitta makkeda pajelo pappisaui. Ilaporo ko Nabitta makkeda ero takka ya Rasulullah, tuli mancaji imang kasi, makanja saja cuma kulu Allahu lemi namba. Makke Nabitta, tuli kulu Allahu nabaca, nasa kulu Allahu, ya Rasulullah, isuro molli. Nitanai. Makkeda, tuli kulu Allahu je gare mubaca, massempajakko, nasa memang ya Rasulullah. Makke Nabitta maga memang. Nasa iya pa iya seddi namanyameng sempajakku ya Rasulullah, ko baca kulu Allahu. Tappa makkeda Nabitta, gara-gara pappujimmu ko kulu Allahu, iya tu matu musibawa tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini akkatellu nabaca. Jadi gaga, naipakkiesse'mi okko Nabitta. Jaji iya ko engka tau pa ongkona nabaca taroni. Iya lena tu tamba. Ko iya tomi tatta daripada talaleangnge de pattujui. Kan makkiro. Sininna tama teppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka di weta ti 10 ni. Iya sempajangnge makkeda kau na aja lalo tasalaiwi. Usahakangngi tajamai, nasaba magai, iya ko engka mo tajamana, manessa engka yappangolongeng. Pa manrasaki tu ko de tajamai, manessa salatta. Iyanatu nakkeda miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge. As-shalatu miftahu, iyatu sempajangnge pabbukkana suruga, goncinna suruga. Jadi usahakangngi di passempajangnge, manessa to engka goncingi bawa. Tapi iya ko engka gonci tabawa, usahakan ko engka to bolata ko suruga. Kega, iya tau engkae bolana ko suruga salah satunya adalah orang yang membangun masjid. Assidekkaki. Tingka toto taneka. Maga hukumna, Pak Ustaz? Ko engka tau rajin massumba tapi de nassempajang. Kapa jamaahku pole Penrang, massumba magala, massumba Pak Ustaz, tapi de nassempajang. Daku tetta engka bolana ko suruga. Pak Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fi dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, laibangungengi istana ko lalenna suruga. Nasa namo de nassempajang, dakku namo de, demi natama. Iya. Kan makkeda de nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedani ibangungengi bola. Iya ko de muassempajang, sabbara ko engka bolamu ilala tapi de mutama. Nah, makanya assempajangi tassidekka. Iya ko lalui cillengengnge taliseri namo 2000 mi. Nah, makitu, aja moje na mega di 2000 na. Iya ko meki masempo-sempo dale ta mega-egae, tapi aja na iyaro manjadi pokok pammasena pa Puang Allah Ta'ala. Pa mega to tu tau 10.000, 100.000 matu nalenga Puang Allah Ta'ala ko massuka. De nakoro. Iya, walaupun berharap sebenarnya de na masalah karena itu adalah doa, nasaba memang man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Yelengi Puang Allah Ta'ala ciddi nalengi 10. Kama komi tu. Tapi de, makai garupanna pa engka kesehatan, engka pappenyameng, engka salamata, mega. Tania tu makkeda dui bawang mancaji dalle, de. Kamai Pak Bu, komeki rekengi. Makkeda tau kasiasi ka, de takasiasi, tarekeni gare. Siaga angkana docilita nappa tabalu. Ko engka tau makkeda, mego melli dociliku siwali 300 juta. Nappa ilegga ingetta mappammula ko yase lega ko lettu ko yawa. Makkeda ubalu 300 juta iye. Matatta sia meta balukeng, rewani gare matu mala kalkulator, takapesa iseko pa juta rappe mi ubalu, tapessai, tadde nolo'na ko tu. Tau sogiki sitongenna, Pak, eganna pappedalle, demi ni sukkuruki iyaro. Pak, makko mettita, Pak, tuliami tu cedde e naita. Maccammingi, malengi mana tappana ke jarawana cedde, tuliaru ke sia jarawa aku. Tuliaru macikka cedde e naita. De metto je madari metto matae makko tioloki metto lo mabbere jama nasiya to mulia to muli kami tu bainena pui madena kenal masigi. Tuli tauwe to patu naita. Aja bettuanganna iya ko yolliki ko lo decengnge usahakan, tapi saya yakin di Wajo ini luar biasa, Pak. Makko moka pangeganna pabbere jama ko sempajang mangaribi taewe. Itu. Pak, iya tonje wita mega masigi, Pak, iya mi mega lao masigi tuli sappa eliri. Macoa maneng. Tapi engka tu pabbura peddi lekka. Si bapak bura peddi uttu. Pasenna gurutta. Saya pernah dapat itu. Iya ko massempajang sunna subuh ko, mubaca mui Alam Nasrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, de nakenna ko peddi lekka. Barakatna. De to nakenna ko peddi uttu. Sempajang sunna subuh ye. Cuma ko meki makanja tala manengi, baca Alam Nasrah, bacai ko rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Wedding to ko rakaat pertama na talai Alam Nasrah, nappa Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kemudian wedding to Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Tala maneng iyaro. Magai, iya ko Alam Nasrah nappa ibaca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya orang itu yang bisa mencelakai. Iya ko engka tau melo solangiki, melo peddireki ati, utamanya pejabat, iya motu tapake. Insyaallah, makkeda Imamul Ghazali, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai salama. Iya aga yala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko meki massidekka pada ulawa pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama kacica, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta, pada ko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Appalanna itu. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, iya tu tauwe aga nalolongang. Makkeda Nabitta, berkahnya dia akan dipanjangkan umurnya oleh Allah. Katau panrita makkeda, de namate tu ko de nadapi mangaribi de namate. Engka makkeda gurutta, hikmahnya itu obat untuk tulang. De nakennai te peddi lekka, de to nakennai peddi uttu. Pak, matanratu passempajang mapeddi lekka ya, Pak. Pak, bahaya tu, tu sempajangnge nengka tau roko de nalempu lekkana, iya tu tau, Pak, ipatokkong okki lalenna naraka, naseng Nabitta, diganti kepalanya. Itu natia seppanga kaminang makalasi. Kega? Tau de nalempu lekkana ko rokoi, de nalempu lekkana ko sujud, kecuali tau mapeddi lekka memang. De namarigaga. Makanya idi magalae tapallempui lekkata. Makkeda tu Nabitta ko rokoi, ya ku ipatadangi kacae lolo wae de natabbollo. Itu lurus. Iya. Makkiro kutu kanjana. Iya mitu makkunraie mariawai cedde ulunna na uttuna. Iya idi aroanewe sillempui. Roko, tapi mega to tau, Pak, uruntu massempajang de naroko, makkaliccuami. Malliweng ajena lokko kaci-kacinna, dessa kada kenroi mala pendapat iyaro. Iyanaro pangoloangengnge mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Wa danal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.